Hadratal kurama, para alim, para ulama. Wa nakhussu bidzikri ketua pengantar nèka ka'dinto, calon bhâkal bhisan sè dhâri Sorbhâjâ, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sadhâjâ para alim, para ulama, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, hadirin wal hadirat, sè sanget èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è sa'at sèyang arè mangkèn, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ èngghi ka'dinto èkarsa'è sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto hadir dâ' ka'dinto tempat bisa bersilaturahim, èngghi ka'dinto dalam rangka, èngghi ka'dinto pertunanganèpon Ananda Lailatus Salamah sareng calon bhâkalèpon. Malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala acara sè èkemmas è arè mangkèn ka'dinto malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kèngènga ridho dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala acara sè bhâkal èlaksana'aghi arè mangkèn ka'dinto kèngèng dhâri ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Shalawatullah wa salamuhu, marilah kita tetap haturkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, èngghi ka'dinto ya'ni minadz-dzulumati ilan nur. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ kèngènga syafaat dhâri Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tor malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ èngghi ka'dinto èyakowa sareng ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bil ikhtisar, kalabân dhâbu rèngkes, acara è sa'at sèyang arè mangkèn. Sè partama, èngghi ka'dinto pambukaan sè bhâdhân kaulâ ngatorè dâ' sè molja Al-Mukarram Kè Haji Pat Mulyadi. Acara sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto serah terima, èngghi ka'dinto dhâri calon bhâkal bhisan sè dhâri Sorbhâjâ. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto penerimaan atas sadhâjâ papanapa sè èsampèyaghi dhâri bhâkal calon bhisan sè dhâri Sorbhâjâ. Tor acara sè nomer empa' èngghi ka'dinto penutup ghâring du'a. Saka'dinto bâdâna acara demi acara sè èlaksana'aghi è sèyang arè mangkèn ka'dinto, dâ' sadhâjâna sè kabubuwân tugas kaator. Pertama-tama, marilah kita panjatkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma pada siang hari ini yang tidak disangka-sangka bisa bermuwajahah, yang tidak sangka-sangka saya pribadi baru tahu yang namanya Desa Kejeng. Itu pertanda rahmat Allah yang diberikan pada kita semua, maka wajib kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua kalinya, marilah kita menghaturkan salawat serta salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Kanjeng Nabi ampon nonton dâ' kaulâ sadhâjâ, kaangghuy dhâri jhâlân, nonton dhâri jhâlân gelap gulita menuju ke alam yang terang, ka'dinto agama Islam. Hadirin dan hadirat sè kaulâ molja'aghi, kami atas nama rombongan bhâkal calon manto dari keluarga besar dari Surabaya, kami sebelumnya mohon maaf bila mana, dan pasti itu hilaf, walaupun dengan cara apapun. Bahkan saya mendapat pesan dari anak kami, kalau bisa nyampe Surabaya, Pak, sebelum zuhur, gitu. Iya, gitu. Semua berikhtiar, semua ingin berangkat, diperkirakan jam 10. Tapi berangkat jam 10 dengan usaha untuk minta tolong kepada Pak Polisi untuk mengawal agar bisa nyampe, tetapi juga tidak nyampe juga sesuai dengan jadwal. Itu menandakan bahwa kita semua tidak punya kekuatan dan juga kita pasti punya salah, karena sesuai dengan nasnya kita bahwa manusia itu penuh salah, pasti punya salah. Al-insan wa kullu khata'in. Sekali lagi, saya atas nama rombongan dari mempelai putra dari Surabaya, mohon maaf bila mana ada kekurangan, keterlambatan datang, atau semuanya hal maupun maqal, kami mohon maaf, beribu maaf. Dan kedua kalinya kami membawa amanah dari anak kami yang bernama Husni. Ingin mempunyai tujuan, ingin bersilaturahim dan ingin nyambung bâlâ. Bhender è ka'dinto tempat sè asmaèpon Naila ta' aghâdhu halangan tadi. Èngghi, alhamdulillah. Tantona kaulâ hanya memastikan sebelumnya tentu sudah ada acara sebelumnya, sudah saling mengenal, istilahipun ta'aruf, ampon èlaksana'aghi, insyaallah. Jadi, kaulâ hanya memastikan secara pasti bahwa anak kaulâ sè anyama Husni nèka niat bagus, niat nyambung bâlâ, niat silaturahim, dan mudah-mudahan berkat doa para hadirin, para kiai, para alim, para ustaz sadhâjâ hadir, mudah-mudahan kepada doa restu para hadir dan para kiai semuanya. Tujuan kami ke sini dan niat kami silaturahmi untuk nyambung saudara, diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan sampai pada nanti menjadi keluarga dan dijadikan oleh Allah menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, Allahumma amin. Dan kami atas nama rombongan dari mempelai putra, sekali lagi mohon maaf bila mana ada kesalahan atau kekurangan, baik hal maupun maqal. Kami manusia biasa, manusia biasa, tidak lepas dari kesalahan. Ampon cokop saka'dinto pamator dari mempelai, dari calon mempelai putra saka'dinto saos. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratal ghuraba, para alim, para ulama sè sanget abdhina amolja'aghi tor bhâdhân kaulâ ta'zimi, ketua rombongan èngghi ka'dinto yang datangnya dari Surabaya yang kami muliakan, dan juga kepada semua hadirin wal hadirat sè sanget èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kalabân talaffuz bidzikrillah wa bilhamdulillah, bhâdhân kaulâ è sa'at sèyang arè mangkèn, bhâdhân kaulâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èkarsanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto hadir bersilaturahmi. Kita hadir di tempat yang sangat mubarak ka'dinto. Malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kedatangan para ajunan sadhâjâ èngghi ka'dinto jauh-jauh datangnya dari Surabaya. Mudah-mudahan dengan datangnya para hadirin semuanya, mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghina silaturahim, èdhâddhiyâghina sambungan sanak famili, èdhâddhiyâghina ridha dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èdhâddhiyâghina malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ta' coma asambungnga è dhunnya malolo, malar moghâ bhâdhân kaulâ bisa asambung ghu'-lagghu' è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor malar moghâ acara è sèyang arè mangkèn malar moghâ dapat ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Shalawatullah wa salamuhu, marilah kita tetap haturkan, kita curahkan kepada Sang Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membawa kita dari alam kejahiliaan yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke alam yang telah terang benderang yang kita rasakan pada siang hari ini. Mudah-mudahan oleh Allah, mudah-mudahan kita diakui selaku umatnya Sang Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para hadirin, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bil ikhtisar kalabân dhâbu rèngkes. Abdhina selaku mewakili sahibul hajah, kaka abdhina èngghi ka'dinto Al-Hajj Abdul Qadir. Èngghi ka'dinto sè partama, bhâdhân kaulâ ngatorè ahlan wa sahlan bihudurikum. Ahlan wa sahlan bihudurikum. Selamat datang, selamat datang atas rabuna para ajunan sadhâjâ, terutama para kiai sè sodhi hadir èngghi ka'dinto jauh-jauh dari Surabaya, datang èngghi ka'dinto dâ' ka kampong Gajam ka'dinto. Malar moghâ kalabân rabuna para ajunan sadhâjâ, malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghina tambâna amal ibadah mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor bhâdhân kaulâ mewakili Haji Abdul Qadir, bhâdhân kaulâ mator sakalangkong atas rabuna para ajunan sadhâjâ. Sè dukalè'èpon bhâdhân kaulâ atas asma keluarga besar èngghi ka'dinto Al-Hajj Abdul Qadir, bhâdhân kaulâ mator ta' langkong. Mènangkala dâlem hadir para rabu sadhâjâ, para ajunan sadhâjâ hadir dâ' ka'dinto tempat, hadir dâ' ka'dinto majelis, èngghi ka'dinto bâdâ hal-hal sè korang parjhughâ, bâdâ hal-hal sè korang èolatè sareng para ajunan sadhâjâ, baik èngghi ka'dinto dâri tempat, atabâ hidangan, atabâ tor-ator, pamator, panyambutan dâri para keluarga besar, terutama dâri abdhina selaku keluarga besar èngghi ka'dinto dâri Al-Hajj Abdul Qadir, bhâdhân kaulâ mewakili bhâdhân kaulâ mator ta' langkong sè sobung bâtessa. Memang ka'dinto kamampuanna èngghi ka'dinto dâri tarètan bhâdhân kaulâ Haji Abdul Qadir. Sesuai dengan apa yang dikatakan oleh Rasulullah, "Al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-tadbir." Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ sè nomer tello', bhâdhi narèma atas sadhâjâ apa yang disampaikan oleh ketua rombongan, èngghi ka'dinto dâri calon bhâkal bhisan sè dâtengnga dâri Sorbhâjâ. Bhâdhân kaulâ menerima dengan sangat terbuka, menerima dengan lapang dada, menerima dengan senang hati. Bhâdhân kaulâ atas asma keluarga besar dâri Haji Abdul Qadir, bhâdhân kaulâ narèma atas sadhâjâ ponapa sè èbhâkta sareng bhâkal calon èngghi ka'dinto. Malar moghâ bhâdhân kaulâ èngghi ka'dinto namong bâdâ sè èpessena. Ka'dinto ngèrèng jhâ' asan-bhisan saperte èngghi ka'dinto hidangan ka'dinto, ceppet bârui ka'dinto. Dhâddhi ngèrèng kaangghuy melanjutkan dâ' ka jenjang pernikahan, bhâdhân kaulâ mènta'a sambung du'a dâ' para ajunan sadhâjâ. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, saterrossèpon è sa'at sèyang arè mangkèn, atas asma Lailatus Salamah sareng calon bhâkalèpon è sa'at mangkèn, è dhâddhi mangkèn, èngghi ka'dinto resmi kami nyatakan tunangan sesuai dengan bhâk-rembhâk sè ampon pasèra asmana ka'dinto. Muhammad Husni. Èngghi ka'dinto è sa'at mangkèn, è dhâddhi mangkèn, èngghi ka'dinto resmi kami nyatakan tunangan dan diterima oleh keluarga besar dari Al-Haji Abdul Qadir. Sè terakhir dâri bhâdhân kaulâ, bhâdhân kaulâ ngemmèsa du'aèpon, khususèpon dâ' para alim, para ulama, ngèrèng sambung du'aaghi. Malar moghâ calon tunangan sè kaduwâ ka'dinto èsampèyaghi sareng Allah èngghi ka'dinto, malar moghâ sampè' ka jenjang pernikahan. Dhâddhi ngèrèng bhâdhân kaulâ, terutama dâ' ka sè seppo è bâdâ ka'dinto, dâ' ka orèng seppona èngghi ka'dinto Lailatus Salamah. Nyo'ona sambung du'a malar moghâ pottrènaèpon, pottraèpon sè kaduwâ malar moghâ sareng Allah èsampèyaghina dâ' ka jenjang pernikahan. Sè terakhir dâri bhâdhân kaulâ selaku Wakil èngghi ka'dinto dâri Al Hajj Abdul Qadir, bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora. Manakala bâdâ hal-hal pamator, tor-ator dâri bhâdhân kaulâ, bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to DJ.